Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nizan ah cawnnak kan thawknak ah Hallelujah timi biafang in ka thawk i Hallelujah ti cu Hebrew holh a si i biafang pahnih fonh in hmanmi a si. Pakhat cu Hillel ti si i Mirang in to praise tinak a si. A pahnihnak cu Yahweh ti si. Yahweh cu a Pathian min a si. Hillel Yahweh ti khan fonh i Hallelujah tiah a chuak. Cucaah Hallelujah tiah mi zeimaw nih an ti tikah a sullam cu Yahweh Pathian hi thangṭhat siseh, na hna a tla maw, na lung a tling maw tiah an kan hal zong khi si. Cucaah mi zeimaw nih Hallelujah tiah a aw a santer i biahalnak he a kan chawnh a si siahcun ṭuanvo kan ngeihmi cu ka lung a tling, a tling lo ti leh cu ṭuanvo kan ngei. Na lung a tlin lo ahcun me nawn pi khin rak ṭhut ding si ko. Khat ti ti kawl holh ka chim si ahcun khat ti ti khan rak ṭhut i va au ve lengmang ko hna seh tiah ti ding a si. Asinain Yahweh Pathian loin khua a sa kho lomi ka si i ka zeizong ka zeizong hi amah Pathian a si a timi kan si a si siahcun Yahweh Pathian cu thangṭhat siseh na hna tla maw an kan ti ahcun a phi cu a fiang i si lo cu tiah ti ding a si. Si lo cu ti cu a sau tuk caah a tawinak in biafang dang um ṭhan i Amen kan timi khi Mirang cun verily verily ti seh. A ngaingai te aw a si tak a si tak ti si ti hi nan sinah chim ka duh i Hallelujah kan ti hna siah cun Pathian thangṭhat siseh na hna tla maw kan tinak si caah a tlak ahcun a tla. Cun a tlak lo ahcun amen rak ti hlei ding si lo. Amah tein rawl a eimi, amah tein khua a sami, amah tein a cawlcangmi nan si ahcun Pathian zong cu thangṭhat a hau in na hmuh lo a si ahcun nangmah nawl ṭheu ṭheu kha si ka cu keu awk a ṭhat lo caah a sullam te tu kha hun fianter ka duhmi si. Cucaah kan vun fiang lai tiah ka zumh. Hallelujah! Hallelujah! A than tuk theng khi a hau lo thinlung ka biapi. Hallelujah! Hallelujah! A za thinlung kha a voice kha a volume nak nakin na thinlung in amen na timi kha a za tukmi si. Asinain a biapimi cu kan thinlung tak hi ka zeizong vialte hi Pathian a si a timi paoh nih Hallelujah kan ti ahhin Amen tiah leh lo awk a ṭha lomi a si. Amah belte leh lengmang dingmi biafang a si caah a voi a tam tuk lawmmam a si siah cun ai ninco lo caan zong um ve. Thawngṭha chimtu hi thawngṭha an vun chim i a caancaan ahcun kan idea le kan chim hnga dingmi thought kha a tlau. A tlau i chim awk kan vun hngal lo tikah zeidah vansan ah kan chim? Hallelujah! Hallelujah! Kan pakhat biapi kha sikhram kan in thawk hna. Pathian bia chim ko dingmi kha chim awk idea vung tlau tikah kan sermon kan vun mer i mipi sik kan thlauh hna i Hallelujah kan vun ti cu Hallelujah Amen kan i ti kar ahcun chim ding dang kha kan vun ruah. Kha pawl tu kha cu Hallelujah hi biacak te conjunction phun ahcun hman ding a si hrimhrim lo. Amah le a zawn te ah hin Hallelujah ti biafang hi rak hman ding si. Cheu cu Hallelujah kan ti ah hin a ka ti hnawh ka hei ti. Nangmah he aa sai lo Pathian he thangṭhatnak bia si kha khatalei khatalei zong nih kan rak ruat thiam ding ka duhmi pakhatnak ah mi zahan zahan i ka chim bantukin sermon pakhat i rem awk bia tete pakhat hun tang ta ka duhmi si. Zan kha Pathian bia kan dihlak tein kan baihatmi Bible cacang John chungin Pathian bia kan chim i tuzan tuzing i Pathian bia nolh ṭhan ka duhmi cu zahan kha John dal thum a si caah tuzing cu John dal thum a pawng te ummi John dal linak in Pathian bia ngai ding ah sawm kan duh hna. Bible ai kenmi kan um ahcun John dal linak kan rak zoh lai i a rel belte ka rak rel lai lo. Ka rel lai lo nak ruang cu a tam tuk caah a dihlak i ka rel si ahcun kan caan phundang deuh in ai mer sual lai caah John dal li relnak A tlangpi deuh cu relnak panga nakin relnak 29 30 tiang sau nawnpi aa huap ka duh i a chim tu ah khan tawi deuh in chim kai zuam te lai. John tan linak ah kan hmuhmi cu Jacob tikhor pawngah Jesuh le Samaria minu an i tong. Cu Jacob le Samaria minu an i ton ahcun Jesuh nih rian ngan taktak a lim i cu a limmi rian cu thlarau tlau tlaih rian a si. Hallelujah! Bawipa nih rian a timi hi soul winning lawnglawng si. Thlarau tlau tlaih hi Bawipa nih ministry a timi le rian a timi cu thlarau tlau tlaih hi si. Jesuh nih zeitik ah dah thlarau tlau tlaihnak rian cu a lim tiah cun a rawl a ṭam tuk lio ah le a ti a hal tuk lio ah soul winning ministry hi Jesuh nih a tuah. Tuzing tuchun ah tantak kan duhmi hna cu kannih zong Jesuh a ngeimi kan si caah kan rian biapi cem hi soul winning a si. Thlarau tlau tlaih a si caah zei bantuk thlarau sinak a ngeimi hi dah Bawipa nih a tlaih tawn hna i zeitindah Jesuh nih Samaria minu thlarau tlau a tlaih dik tikah zei tipungsan nih dah thlarau tlau cu minu cu cu minu thlarau cu a tlaih i a tlaih tikah zei tipungsan nih dah cu minu nun ai thlen i minu nih rian a ṭuan ve ti hi tuchun ah tantak kan duhmi hna si. Na Bible kha ṭha tein na zoh a si ahcun ka chimmi hi na philh ti awk cu a si lo nain ka chim laimi hi amah Bible chung lawng lawng si lai. A caan ahcun Bible vun fianternak ah leng i ka peh caan cu a hung um lai nain Bible ah ka kir ṭhan peng lai. Zeicahtiah cun kei cu biblical preacher ka si. Bible chung ta lawnglawng a hngalmi ka si. Bible leng lawng a hngal lomi, a co zong a co lomi ka si. Bible i ai ṭial lomi paohpaoh cu kawngholh ka hman cun ka sei mun sa lo. A hngalh zong ka hngal kho lo. A suai loi awk zong ah ka ruat lo. Kei cu Bible a ummi te kha minung holh in nan sinah a chim ṭhan ngawt men mi ka si caah Bible na rak rel ve a si siah cun tuzing nih kan theihmi Pathian bia hi minung bia in minung bia le hla in kan chim ṭhanmi thlarau thil hi kan nun ah a tang ko lai ti ruahchannak ka ngei. Thlacamnak ka van ngei ta ve lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, na min thangṭha ko seh. Kan lungai lawm tuk tu zing ah kan in biak. Nangmah biatu dingah a thar in na kan ser ṭhanmi kan si. Dawtu Pathian, na bia na kan kawl i thlarau in na kan thleidan i na mithiang ah na kan ser i rocotu fanu le fapa a kan chiatu Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. Kan sualnak vialte hi nichuah le nitlak ai hlat bantukin kan sinin Bawipa na lak i Fapa thianhlimnak vialte hrawmh kan si ca zongah na min thangṭhat in ko seh. Hlan ahcun misual tiah kawh kan si nain atu ahcun mithiang tiah kawh kan si ca zongah na min thangṭha ko seh. Tuzing ah kan in biak, tuzing ah Bawipa kan in thangṭhat i nangmah biaknak le thangṭhatnak in caan kan hman dih hnuah na bia chimnak caan ṭha na kan chap caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Biachimtu cu nangmah nih si zungzal bantukin na mithiang hna na bia na kan theihter ṭhan lai caah na min thangṭhat in ko seh. Lawmhnak he Jesuh min na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. John dan linak ah relnak pakhatnak in ka thawk lai. John dan linak relnak pakhatnak na zoh siah cun Jesuh cu Pathian rian aa thawngṭha a chim i cu thawngṭha a chimnak ah Farasi mi nih Jesuh kong thawngpang an theih i cu Jesuh kong thawngpang an theihmi cu Jesuh nih hin John baptisma petu nak nakin minung tam deuh baptisma a pek hna tiah thawng a thang. Cu thawng cu a hmaanmi ma si, a hmaan lomi dah si tiah cun a hmaan lomi si. Amah Jesuh nih ahohmanh baptisma a pe hna lo nain Jesuh thawngpang a hung than tikah Farasi hnakhaw ah thawng a hung thangmi cu aw tipil petu a si lo si le baptisma petu John nih baptisma tampi a pekmi hna nakin Jesuh nih baptisma a pekmi hna an tam deuh tiah thawngpang dik lo a thang i a min a hung thang ciammam i a min a than tuk tikah. tikah a min a than tuknak hmun kha Jesuh nih suahtak ai tim. Thazaang ka vun lak tukmi thil pakhat ummi cu kannih nihin chan i evangelist le thawngṭha chimtu Jesuh he kan vun i lawh lonak te cu zawn ahcun khi pakhat te vun lak ta ka duhmi cu kannih cu kan min a thannak le a kan tlaihchantu hna hmun le ram ahcun ṭhial khawh kan si ti lo. Kan min a thannak hmun paoh ah khan caam peng um peng kan duh i a kan soiseltu hmun ah khan kan lung ah kan duh ti lomi hi Jesuh he kan i lawh lonak a si. Jesuh cu a min a thannak hmun paoh hi a chuahtak i a min a than lonak hmun paoh ah kal ai tim. Hallelujah! Hallelujah! Cucu khuaruahhar taktak si. Thawngṭha chimtu nih pulpit cung i thawngṭha kan chim tikah Hallelujah ka ti amen a than lo ahcun phungchim awk a tlau dih tiah voi tampi tette kan khan. Hallelujah ka ti amen a tam lo i Pathian bia chim awk ka ngeih lomi hi ruah awk a tampi. Thawngṭha chimtu ka si a si si ahcun Hallelujah ka ti na rem lo i amen na ti lo zongah bia hi a khah chin chin awk a si. Kan i thawh i Hallelujah ka ti amen nan pek lo tikah ka thin a hung. Thlarau ai phuang lo ka timi hi kei cu voi tampi ka ruah tawnmi si. Jesuh cu amah a conglawmmi hna, a rak lawmmi hna, a kong thang a len tuknak ram kha a chuahtak lengmang i a kong a thei rih lomi hna hmanh ah a biachim ah ai thawh tawn. Hmundang ah cun ṭhial ai timi a umnak hmun ah hin a min a thang tuk i John nih baptisma a pekmi hna nakin Jesuh nih baptisma a pekmi hna an tam deuh tiah a min a than tuk tikah min thang tuk hi an si lo ning tiangin an min hlorh a si. Cu tikah a min thannak hmun kha a chuahtak i Samaria lei Jew mi zong nih zeihmanh ah an rel lomi hna kahbia umnak hmun ah khan kal ai tim i Samaria lei tan in a kal i relnak panga na rel si ahcun minung a si ve caah a tha tuk i a ti a hal tuk i Jakob tikhor pawng ah an va phan. Jakob tikhor pawng an phak tikah a zultu vialte kha khua pawng he ai naimi si caah khua chungah rawl phiar an va kal i rawl an va caw i cu rawl a cawk kar ahcun Jesuh cu Jakob tikhor pawng ah tihal rawl ṭam taktak in a um. Cu tihal rawl ṭam taktak i um lio ahcun minu pakhat Samaria minu tlak um ai put i tithan ah a rak ra. Tithan i a rak rami nu hi mi zei dah si ti hi Jesuh he bia an i ruahnak in fiang tein hngalh khawh a si. Cu pinah a tithan caan zohnak hin hi minu hi mi zeidah a si ti hi fiang tein hngalh khawh a si. Relnak paruk na rel si ahcun minu Samaria minu Jacob tikhor i tithan i a rak rat hi suimilam 12 ah chun suimilam 12 ah tithan ah a rak ra. Chun suimilam 12 i ti a thanmi hi zeitik hmanh ah mivon an si bal lo. Zeicahdah chun ṭhing ah ti a than tiah cun mi hmai a khap lomi nu ṭhalo a si caah a si. Nu ṭhalo a si lawng si loin anih cu zan ah rian a ṭuanmi si. Zan ah phaisa a hlawhmi a si caah a zing thawh tlai zong a si lai, a khua hawi hmai a khah lo zong si lai i hawi ti than caan ah ti a than ngam lo i a hawi maw hawi vialte ti an than dih hnuah hawi ti than ti lo hnuah amah te lawng Jacob tikhor ah ti than ah a va kal. Mi bon lo a si caah a si. Jesuh nih cun a rak hmuh ko i a ra lio i ti a than cuahmah mi hi keimah sin a rami tinung a ngei rih lomi a si ti kha a hngalh i hi minu chungah hin zeitindah tinung ka rawn khawh lai tiah a ti. Jesuh cu a paw a ṭam tuk, a rawl a ṭam tuk ko nain a rawl caan ah ti a har vialte kha chia i cu nunnak tinung a ngei lomi pa kip sinah nupi ai cangmi Zan ah i thiam loin hlawhhlan in kuli a lekmi nu chungah hin zeitindah tinung ka rawn khawh lai tiah a rak bawh. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Jesuh nih misual a hmuh hna hin ai lawm taktak. Zei he dah ka tahchunh tawn tiah cun sakap thiam pa nih kuhlu a ṭha tukmi an khua pawng a um i zanlai ah kuhlu a tlai tukmi kam ah cun a hngah i sakhi nih kuhlu cu a duh tuk tikah khua a muih bu khan cakei an um hnga maw zei an um hnga maw tiah thinphang maw tein sakhi zong an fim tuk i kuhlu an tlanh tikah ralring tein an kal i khuaza an zoh nain amah nakin a fim deuhmi sakap pa a si caah sakhi nih a hmuh lo ning tein meithal he a rak bawh i cu sakap thiam pa nih kuhlu a char dingmi sakhi a hmuh tikah a di a riah tuk i a zeizawn ka kah ah dah bok bakin ka kah lai i zaam loin ka tuah lai tiah a bawh i kuhlu tang pawng i a rak ṭhut i sakhi tlan nih a hun tlanh i sakap pa nih sakhi a hmuh bantuk khin Jesuh nih misual a kan hmuh tikah hin hi misual pa hi a zeizawn i ka ka ah dah a thih lai i cu a thih hnu ah keimah sin a rami nunnak hi a chungah ka ruan lai tiah a kan bawh i sakap pa nih sakhi a hmuh i ai lawmh bantukin Jesuh nih hlawtmi misual a hmuh tikah hin a lung ai lawm tuk i ka tlonh sual lai tiah phang tuk i Jesuh nih cu minu a hmuh tikah a rak bawh i a chung in tinung a rawn khawhnak hnga ding kha siman king a suai. A sunglawi taktak si. Kannih piangthar pawl tu cun misual kan hmuh hna hin kan mit an keng. Zu voikhat a ding i kan va cawnpiakmi hna an ngeih lo ahcun a voi hnihnak cu chawnh zong kan duh ti hna lo. Sinain Jesuh cu mi nih zei ah rel lomi, nunnak tinung a ngei lomi hna a hmuh hna ahcun minung na chim ka chim ahcun Jesuh hi a cil a dot. Ai ngaih tuk cu misual nu chungah tinung zeitindah ka rawn khawh lai ti kha ruat i sakap pa sakhi hmuh he ka tahchunh tawn. Khrihfabu a dirka te ah pastor cu ka rak ṭuan i member kar seh ti kan rak duh tuk i thingtum le lungtum zong hi minung si hna sehlaw kan member ah lut hna seh ti kan duh. Member ah lak kan duhmi hi mitcaw si zongah a poi lo. Cheuhra cheukhat a pek khawh lo zongah cheuhra cheukhat pek a poi lo, a poi lo. A ke a kia zongah minung a si paoh ahcun kan bu karh seh tiah mi zei paoh kha member lak dingah kan duh hna. Sinain Khrihfabu cu a hung karh deuh i kan hung tam deuh tikah cun minung 400 500 kan si tikah cun ai pummi 400 500 lah kan 200 hrawng pumh si kaw biakinn an khat peng, 200 an i pumh lo zong an khat peng. Cutik cun pastor pa cu zeidah a buaipi cang ti cun hodah a pe kho deuh, hodah a chan kho deuh ti si cang i mitcaw kebei mibang lo pawl nih pastor pa thinlung ah ram an nei ti lo. Member kan hung tam deuh cang hnu ahcun phone an hun kan chawnh i zuri kong an kan thanh tikah aw a thih caan cu ve ko kan ti, a thih tu kha kan hngak i a ruakmi ah ṭhengnget tampi eitu hi pastor nih kan i diriamnak ah a donghnak ah cang. Member tam deuh kan hun ngeih cang hnu ahcun kan thlarau tihalnak, thlarau ca zawnruahnak kan ngeihmi hi duhsah te duh zongah a zor i duh lo zongah a zor cu. Cucaah Khrihfabu pakhat i member tam tuk um hi a rak ṭha hrimhrim lo. Ho ca dah ṭhat lo tiah cun thlarau tlau tlaihnak ah hin cawk an nol i member tam tuk a ngeimi pastor cu an thlarau tlau tlaih hi a tlawm taktak. Motor an buai, phaisa an buai, admin an buai, meeting ah buai si. Member tam tuk lak i pastor tuan cu kei cu ka i ngai. Kei ka duhmi cu member tlawmte lak i pastor tuan inn khat an i pumh lo si le ṭhutnak lawng dih seh. Cu bak cun pastor nih hin thlarau tlau hi hring kawl bak in kan kawl cu Pathian nih a rak kan timhtuahmi si. Jesuh nih Samaria minu a hmuh tikah hin a di a riam tuk i Jesuh le misual cu an i kaih tuk caah Jesuh nih tlolh lo dingin siman king a rak suai i a paw i Samaria minu cu ti um te he a rak ra. Relnak pasarihnak na rel si ahcun Jesuh nih minu cu din awk ti ka pe tiah a hal. Jesuh nih Samaria minu din awk ti a halmi hi a ti hal a celh lo ca le a rawlṭam a celh lo ca si loin nunnak tidong ka hal lai i ti kong ah bia kan i ruah lai i a donghnak ah amah nih ti a ka pek hlan ah keimah tu nih ka tinung ka pek lai ti a duh caah ti ai haltermi a si. Jesuh nih minu chungah tinung a rawl khawh nakhnga ding caah ti a hal tlak lo minu kha ti a hal. Thlarau tlau kan tlaih khawh nakhnga ding caah va chawnh va biak i kan tlaih kha a chiah hnga ding a si zongah va chawnh ding, va biak ding, an inn ah va ih va zau i an ti le an rawl i hrawm hi a caan ahcun a hauh caan tampi a um. Jesuh nih Samaria minu cu din awk ti ka pe tiah a hal i Samaria minu nih Jesuh a si kha a hngalh lo caah Jew tlangval sawsawh a hmuh i ziah nang Jew tlangval na si i kei Samaria ka si i Samaria le Jew cu ti an din tikah an dinnak ti tihrai zong an i hrawm lo rawl kho zong i hrawm phung a si lomi na hngalh ko bu ah zeiruangah dah keimah bantuk nu tihrai in tidin nai tim tiah Samaria minu nih Jesuh lungput hngal loin a leh. Jesuh nih a lehmi cu cuti a vun hawikomh le cangka tein Jesuh nih a bia thlen i minu ti an haltu pa hi mi zeidah a si ti hngal law Pathian laksawng a simi tinung tu kha ti an haltu pa nih an pek hna i cu tinung na ngeih ahcun na ti a hal ti lai lo ee tiah Jesuh nih a kenmi ti kong kha theihter hram a voi hnihnak ai thawk. Pathian minung hna thlarau tlau kan tlaih khawh nakhnga ding ca hin misual a piangthar lomi kan hmuh hna tikah zeiindah bia kan thawk a hauh tiah cun kan kenmi tinung a sunlawi zia kha kan cawmia hna a hau. Hlusei tuah le thawngṭha chim hi zeidah si tiah cun tinung cawmia a si. Jesuh nih zei zeitindah bia a vun peh tiah cun Samaria minu sinah khan tinung a ṭhatmi kong kha Kawl holh ka hman cun cawmia hram a thawk. Nang nih na than lengmangmi ti cu kan pu Jakob tikhor in a chuakmi tinung a si ti a si. Hi Jakob tikhor i a rami ti na din si ahcun na ti a hal lengmang lai nain kei nih ka kenmi ti na din a si si ahcun zeitik hmanh ah na ti a hal ti lai lo tiah a ti i ti a hal nain ti a hal tlawmpal ah Jesuh nih a kenmi ti kong tu kha Samaria minu chim hram ai thawk. Piangthar vialte hna kannih mi zeidah kan si tiah cun nunnak tinung a cawmiatu kan si. Nunnak tinung kan vahnak kip ah nunnak tinung a cawmiatu kan si. Zei he dah lawh tiah cun nihin cu cawmia chan a si. Thil zong design zeizong vialte hi cawmia lawng tein a rami si. Advertise an tuahnak in thil hi vawlei cungah phiat a si. Tahchunhnak ka van chim lai, thil puan in ka tahchunh a si siahcun thil puan design thar a that a chuah tikah zeitik hmanh ah mi bon lo cawmi an fial hna lo. Hodah an fial hna ti cun midawh minthang kha an hrukter hna i aw mikhi thil kai hruk siahcun khi pa zong nih ai hruk ve ai tlak ve sakaw kai hruk ve lai kai tlak ve lai tiah kan ti kan thil le kan design vialte kan thlen hna nak hi cawmian a rami lawng te si. Cu bantukin piangthar pawl vialte zong hi nunnak tinung kan ngeihmi a cawmiatu lawngte kan si. Biadang in ka chim si ahcun kan ngeihmi Jesuh a cawmiatu kan si. Biadang in ka chim si ahcun Jesuh tinung a zuartu kan si. Nihin ni Canada ka rak ratmi hi Jesuh kan ngeihmi tinung kan zawh hna si. Piangthar paohpaoh nih hin tinung kan ngeihmi hi tinung a ngei lomi hna sinah kan zuar. Kan zuar tik belte ah a man cu a lak in a si. Piangthar vialte hi zei a tuahmi dah kan si tiah cun Jesuh tinung kan ngeihmi a lak in a zuartu kan si. Cu kan zuar khawhnak hnga ding caah tinung nih kan ca thluachuah a phorhmi nun duhnung kha an hmuh a si si ahcun kan tinung ngeihmi kha mi nih din an duh ve lai. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah drama an piah i cu drama an piahmi cu innchungkhar kha pastor hna innchungkhar kha kha pulpit cungah pem an i tim. An thil le an ri he khan hi bantuk biakinn cung pulpit ah khan an pem i an pastor pa pakhat nih zeitin a si nan thil le nan ri he kan biakinn chung pulpit in nan pem diknak cu tiah khuaruahhar in a hal tikah nufa rual nih an lehmi cu kan pa hi pulpit cung i phung a chim tikah dawtnak a chim tikah aw thazaang kan la tuk. Sinain inn a ra ṭin tikah a kan hro tuk. Dawtnak pakhat hmanh a ngei lo. Cucaah dawtnak le nun dawhnak a chim tuknak pulpit tal ah hin khua ra sa law selaw a kan daw deuh hnga maw tiah kan ti i dawtnak kong a chim tawnnak pulpit ah pem kan i timhnak a si tiah nu February nih cun an Pathian minung hna kan cawngiami hi a man lo. Ni nih thawngṭha kan cawngiami, Jesuh kan cawngiami hi mi nih an kan caw duh lo. An kan cawk duh lonak a ruang cu Jesuh a ngeimi keimah, Jesuh a ngeimi nangmah, tinung a ngeimi keimah, tinung a ngeimi nangmah nun le ka nun hi tinung nih a thlennak area a tlawm tuk caah kan tinung hi ahohmanh nih dinpi an kan timh lonak a ruang a si. Cucaah Bawipa ram a kauh lonak. Hakha i tete ka khaan tawnmi cu Hakha Chin Amyotha nih kan ngei tawn i cu Chin Amyotha ni ahcun lentecelh zoh zong cu kan duh cio i a caan ahcun lentecelh zoh ah ka va kal tawn. Kan va kal ve. Bawlung kuang ah cu ahcun hodah a buai cemmi si tiah cun kan Khrihfa upa pawl le pumhnak i thawhlawm a khawimi pawl kha Chin Amyotha ni ahcun Laikhawt dawrpi khukcen hin i hruk i bawngbi kuapi in i hruk i tawsi an i denh i kuiang khai kuak an zuk kan member pawl kuak an zuk le zu an din hmuh lai hi Chin Nyota nih bawlung rawng kan kalnak i hmuh ka ṭih bik cem cu si. A caan ahcun khua lei kan va tlawn hna i kan tlun inn le kan chiamen pawl kha Chin Nyota nih an hung tlung i bawlung rawng an phak ahcun a zei Jesuh le Jesuh lo cu lamchak a bok hna, lamthlang a bok hna, kui a kha i paihtuahnak kham i tiah a au hna. Mah ngan lo an um ka hmuh ah hin kan inn a zah cemmi le zoh ka ṭih cemmi cu Bawipa nih hi thawhlawm a khawl i Chin Myota nih mah hngal lo a ummi hmuh hi kannih pastor caah cun ṭih a nung cemmi a si. Biakinn chungah hla kan sa i Bawipa rian kan ṭuan nain vawlei umnak hmun dang kan kal tikah khuachia nun kan kenmi nih hin kan kenmi nunnak minung hi ahohmanh nih an kan co tawn lo hnga a ruang a si. Zei he dah kan i lawh tiah cun kan ngakchiat lio ah bawlung kan chuih i bawlung kan chuih tikah kan bawlung cu miawng ah a tla. Miawng ah a tla i miawng cu cet lak ah tla i upa deuh nih khan thin a thli den kan lak i kha hodah khawng taih lai tiah kan ti. Kan bawlung kha cet ah tla i hodah khawng taih lai, hodah lu na rak su lai tiah kan ti. Ngakchia pawl nih keimah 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 te kha nan ready maw ti kan vun lak i kan vun hlawr i kan vun hlawrmi cu bawlung kha cet in a khatmi si. Bawlung a zuan khan hmuh tikah a fim deuhmi ngakchia nih cun an hun suk nih khan cet an hmuh caah an deuh ti he khin ai lo. Hodah na kenmi thawngṭha hi a la lai tiah kan vun vorh kan in vorh. kha ahohmanh nih nan la duh lo i nan rak deuh dih. Nan deuh dihnak a ruang cu thawngṭha kengmi keimah, nunnak tinung a ngeimi keimah, Jesuh a ngeimi keimah nun hi duh nunnak pakhat hmanh ka ngeih lo caah kan chanhmi hna thawngṭha bia hi ahohmanh nih nan ka co lonak ruang a si. Nena vawlei ah piangthar le piangthar lo kan i su. Piangthar lo pawl nih hin piangthar pawl hi a ṭhi nan kan te tuk. Piangthar pawl nih piangthar lo a ṭhin na te hna nakin piangthar lo pawl nih piangthar a ṭhi nan kan te nak hi a degree an let in a sa. Na hallelujah an chim duh ve lo nak zong hi tei a khan cu nangmah khan a si. Kan nun ah hin tinung muisam le Jesuh muisam a um lo caah piangthar lo pawl nih capo ah an kan ser. Na thlacam zong an hnabei a sei lo ning hi a mak tuk. Na hlasak zong, na view zong, na mitthli zong zeihmanh an rel lo. Zeihmanh an rel lonak a ruang cu biakinn chungah cun kan i dawh ngai nain kan innchung tangah khualeng kan nun ah hin Jesuh kong chimphuangtu dingah nun dawhnak zohchunh awknak sinak kan ngeih lo caah khan kan Jesuh kha advertise kan tuah tikah ningcang lo tuk in kan tuah caah kan Jesuh a man lo, kan tinung a man lonak a ruang a si. A poi. Jesuh nih Samaria minu a hmuh tikah a chungah tinung rawn a duh i tinung minu nih cun tinung ka pe ve ti thinlung a ngeih khawh nakhnga ding caah minu atu i than nai tinhmi ti nakin ka kenmi ti hi a ṭha deuh tiah Jesuh nih Samaria minu kha tinung a kenmi kong kha cawngia a tuah i advertise a tuah. Cu tikah minu nih Jesuh bia cu a theih i, "Aw, tinung na ka pek i ka ti a hal ti lo ding a si siah cun Jacob tikhor i ti than lengmang hi ka tha ba tuk i ka ti a hal ti lo ding a si ahcun cu tinung cu ka pe," tiah a ti. Jesuh nih tinung na duhmi hi ready te na um. Tinung ka ngeihmi na chungah rawn ding bak hi ready a si. Na ka hal i kai lawm a ti. Jesuh nih silh khat a ong i Pathian minung hna thawngṭha kan chim tikah kan i tinhmi le biamuru cu zumlotu nih khamh co an duh khawh nakhnga ding caah khamhnak a sunlawi zia le tinung kan ngeihmi a sunlawi zia cawngia kha thawngṭha chim ti cu si. Jesuh nih tinung a ngeihmi kong cu minu a chimh tikah minu thinlung a lut i ka pe ve tiah a pei a donh i Jesuh cu a lung ai lawm taktak. Zei he dai law tiah cun Jesuh he cross ah an khenh chihmi mifir pa nih a thi lai te a celh lo mun Jesuh kha a vun hoih i Bawipa, na pennak chungin na luh ve te tikah keimah bantuk lumei hi cinken awk kan ṭha maw tiah a hal he khin a thi ngai tluk. Bawipa, tinung na kenmi cu ka pe ve kun tiah a ti. Jesuh cu a lung ai lawm tuk i kan pek lai a ti. Amah belte na chungin tinung ka rawn khawh nakhnga ding caah a herhmi pakhat te um i na chungah hin tithur lawng te a khah caah kha tithur kha kan thlet ta hau. Kan thlet dih hnuah tithar kan rawn lai tiah a ti. A chung a ummi tithur vialte kha bungh piak a duh caah tinung kan pek lai. Sihmanhsehlaw na herhmi pakhat um i na va na va le va au hna, na va va au law a ti. Minu nih fiang tein a chimmi cu ah siapa kei va ka ngei lo ve ti. A kut hitin a tuah lai te ka ruah ka hmu lo na ka fiang. Siapa va ka ngei lo a ti pin ah hin hnulei ah hin kar hnih maw a sauh maw kar khat hrawng ti ka sauh. Acting na thiam lai zan ku le lek kan ti cu hi nu hi midawh zong a si lai midawh lo hi zan ah kuli lek khawh si lo midawh lo hi ku zan ah kuli lek ka ti duhmi cu pa sin i kuli lek nak ka chim na timi cu siapa kei va ka ngei lo tiah ti. Jesuh nih a lehmi cu va ka ngei lo na timi hi a hmaan tuk. Tayawin in Va na ngei taktak lo asinain na va hi panga an si cang ee. Va panga na ngei. Ka zumhnak ah Bible ah cun na a kut he bil ṭheo lai tiah ka zumh i samker pa, kan innkhang i panak pa, nausau pa, nikum he a atu lio a vun rel tikah panga kha ai kaih bak te si. Ai kaih bak te si tikah zan i ka tuahmi thil thithup vialte a ka theitu pa a si ti kha Samaria minu nih a hngalh. Jesuh nih na va panga va au hna timi hi evangelist nih thawngṭha kan chimhnak ah zeitindah ti tawn aw va panga ti cu vawleicung biaknak ngan biapi panga si. Masai nu, masai lo. Vawleicung biaknak zong si lo hi minu sinah hin Jesuh nih zei vawleicung biaknak na chim zen an ti bia cu a cung a tang a context na zoh lo ahcun panga paohpaoh kha zei paoh na chuah dih ko lai. Hi va panga hi vawleicung biaknak panga zong si lo zei panga hmanh si lo Jesuh nih fiang le chim nih va panga na ngei ti cu nangmah hi hlawhhlang nu mi bon lo na si hi i wut khan law misual bak ka si ti nai hngalh i na nunching vialte kha ka hmaika na bung dih a si siah cun na chungah tinung a sa kan ṭhu lai ti a si. Hallelujah! Hallelujah! Tinung kan lak khawhnak hnga ding ca tihlun kan thlet ta hau. Kannih cu Jesuh zong kan duh. A hlan kan duh chingmi zong kan duh a ngah lo. Kan chung i tinung a um khawhnak hnga ding ca kan rak ngeih ciami ti thiang lo vialte kha kan bungh dih hnu lawnglawng ah kan chung a lawm dih hnu lawnglawng ah Jesuh nih tinung a thlen khawh ṭhan. Kannih cu Jesuh zong kan duh, nu zong kan thlah lo, Jesuh zong kan duh, phaisa zong kan thlah lo, Jesuh zong kan duh, zu zong kan thlah lo. Kan chungah hin Jesuh hi hawi dang he khuasa kho tu na si lo. Na chung i ummi vialte pumsa duhnak he a hmaika ngaihchihnak he na bungh lawnglawng ah Jesuh sin a rami tinung hi kan chungah a um kho. Hallelujah. Hallelujah. Cucu ngaihchih ti si. Biadang in ka chim si ahcun minu na sual i ngaichih law na chungah tinung ka rawn lai ti si. Biadang in ka chim ahcun sual ngaihchih ti cu nitlak lei ka kalmi kha nichuah lei bak i in mer a si caah hika lei kalmi kha a lettalam in kal ka si. Lungkhem ti cu biadang in thih a si. Lamhlun ka zawh tawnmi caah mithi ah kai cang i ka zawh bal lonak lamthar zawh kha lungkhen ngaihchih ti cu si. Biadang in nizan ka thin ka hman si ahcun cucu lamhlun kan zulh tawnmi caah thih kha si. Jesuh nih Samaria minu a timi cu va panga ca na rak nung tawn i atu cu ka chungin a rami tinung he na chung i ka rawn khawh nakhnga ding caah kha sualnak caah mithi bantukin nai dinh a hau i keimah ca lawnglawng ah na nun ding a si siah cun na chungah tinung ka rawn lai tiah Jesuh nih Samaria minu hi va panga na ngei i na va panga va au hna law minung kan pek lai tiah a halnak a ruang si. Ruah lo ding ah ka duh ngaimi cu minu nih a vale panga a va um hna lawnglawng i zungzal nunnak tinung ngeih ding si siah cun a vale pawl kha ra duh hna hlah seh law tah. Jesuh nih a chim duhmi hi a vale panga kherkher Jacob tikhor pawng a phakpi hna lawnglawng i tinung pek in a chim duhmi si loin va panga timi cu nu ṭhalo na si hi ṭha tein lekhang law mi bon lo na si i hngal law na sual nai ngaichih na sual hrai na buk a si siah cun ti thiang dang na chungah ka rawn lai tinak caah va panga a ngei mi kawh ka fialnak a ruang a si ti hi pathumnak ah chim ka duhmi a si. Voikhat cu Tahan ah thawngṭha chim thiam pa pakhat nih thawngṭha chimmi cu Jesuh nih la ai citmi kha na khaw pa zat dah ngei tiah hal ngai. La nih na khaw pa zat dah ngei ti cu a leh cu fawi te ko. Pahnih a kehlei hna kha biakam hlun A orhlei na khaw kha biakam thar. Ah, phungchim tu nan vun ngai i ah biathli cu a bet tak. Mah kha biathli kha van lei biathli si loin phuahcop biathli a si. Jesuh nih la fate ai citmi nih hnakhaw pahnih a ngeihmi kha thlarau le biathli zeihmanh a ngei lo. La nih hnakhaw pahnih a ngeihmi cu Pathian nih la a ser rengreng in a rak si thiam thil cu an si. David tlangval nih Goliath a thah lai tikah a kut ah thawnthang pei dai put panga makha thawnthang panga kha sullam nei nang maw hngal cu pei nan si cu kha thawnthang panga kha Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Moses nih a ṭialmi uknak kha si. Lungmawng pawl nih ah kan sayapa cu biatak a pem taktak si. Makha biatak kha van lei biatak si lo phuahcop biathli an si. Va panga na ngei a timi va panga hi nu ṭhalo na si tinak a si. Jesuh nih Samaria miṭha pa kong a chim i misual nan delhmi pa kha thlam ah chiahtak. Thlam ah chiahtak i zeizat dah chiahtak? Cu mizaw pa cawknak ah phaisa zeizat dah chiahtak? Zeizat dah chiahtak? Phaisa zeizat dah chiahtak? Zeizat? Li? Hnih? Pahnih phaisa piak nih chiahtak i ka va kal lai i ka kir ṭhan lai a baumi ka be te lai tiah ti. Mizaw pa a chiahtakmi phaisa pahnih kha kum thong hnih si. Jesuh khua a tlawng lai i a kir ṭhan lai timi cu kum thong hnih ah Jesuh a ra ṭhan lai. Ah, atu tan kan siapa cu mu voi dang evangelist he ma tu bu. He he Bible ah thei taktak kan rak thei bal lomi thlarau biathli pei a rak coihmi hi a coihmi kha na tlaunak coih a si. Lairam i Pathian bia kan chimmi ai ningcan lo ning hi a mak taktak. Caan kan kan caan hi double in kan ngei si. Sau deuh ngei u selaw Laimi nih Bible ca kan nuam tukmi hi hei in cheu bau hna ning law ka sian an herh ngai. Bible kan kalpi ning hi a lu hi a ke ah kan chiah i a ke hi a lu ah kan chiah i kan Bible kalpi ning a hmaan lo caah piangthar pawl hi nan sir in kan in kalter hna i a cheu cu hnun kan in tawnter hna. Nan kal ning a hmaan lonak a ruang hi biatak kha ningcang tein kan in kheu piak hna lo caah ningcang tein kan kal khawh tawn lo hna a si. Jesuh nih Samaria minu va panga na ngei a timi hi nu ban lo hlawhhlang na si tinak a si. Tinung na chung i ka rawl khawhnak hnga ding caah na va panga va au hna a timi cu misual na si bak hi i fiang law mi bon lo na si hi na fian a si siah cun na chungah tinung ka thlen lai tiah a tinak a si. Pathian minung hna sual ngaichihnak tel loin tinung hmuh khawh a si lo. Hallelujah! Hallelujah! Kan zuthawl he Jesuh thlarau co khawh a si lo. Kan tuah tawnmi nun hlun he Jesuh co khawh a si lo. Hei siseh law ṭha hnga ta nu zong bor liangluang in ngeih cu pi nih Jesuh ngeih din tawnmi cheihpa bui Jesuh ngeih rak siseh law a ṭha hnga nain Jesuh tinung hi tihlun he cawh a ngah lo caah minu chung i ummi tithur vialte kha Jesuh nih a bungter dih hnuah cu hnuah tithar rawn ding hi Jesuh nih a timhtuahmi cu a si. Minu nih Jesuh bia cu a theih tikah a vale a rel hna i panga cu si. Jesuh nih a nunṭhing vialte zan i a tuahmi vialte kha tling tein a hun chim tikah relnak 19 na rel a si siahcun minu nih Jesuh cu a thawh i, Saya, nangmah hi profet na si kan hngalh ee. Prophet ti cu prophet ti le tlangbawi ti le siangpahrang ti hi Jesuh nih a ngeihmi min a si. Jesuh hi kan caah Khrih zong a si. Jesuh hi kan caah tlangbawi zong a si, prophet a si. Samaria minu nih Jesuh cu a thawh i nangmah hi prophet na si ti hi kan hngal tiah a ti. Cu a hei hngalh khan Samaria minu nih hin Biadang chim lo in Jesuh bia kha va ngaih awk si ko nain a hngalhmi chun te kha a van chim ve i minung hi kan hngalhmi te chim hi kan duh ve ngaingai. Kan hngalh ve mi hei chim ta ve phot ko hi kan diriam zong a si lo caah atutan cu kei cawnpiaktu a nen ka dir i bia hal u tiah kan hei ti hna pungsan ka la ngai ve ti bia hal u hei ti cu pungsan lak ngai pakhat ka si zei khom man sa law cawnpiaktu nan ka sawm ve ca pungsan zong cu ka lak ve hau i ka hal u tiah kan ti hna nak a si. Cawnpiaktu saya nan ka sawm ve ca ka hal u kan ti hna cu a si awk si ko rua te ka ruah. Nang zong nih cawnpiak ding ka si tiah caan na pek ve tikah na ra i a si ve awk si ko caan zeimawzat chung kha cu cawnpiaktu ka si caan kham ve te ko lai. Bia hal kan ti tikah bia na vun hal i na hal tikah hin na halmi te kha theih na duhmi te kha hei hal awk a si ko nain na sia rem bak ve lo mi cu na hal pah bu ah khan na theihmi te chim ta ve lo kha cu na celh ve na me khun le ka chim dingmi dawh ai cen cu. A tawinak ka chim ahcun phundang in minung na ngeih khin hei ka ngeih piak ko lo. Khuahnih thum ah thawngṭha chim balmi kan si caah a zeiti a tawite na hal zongah sau deuh na hal zongah hin a awm tawk kha cu kan hei theihthiam pah ko bu ah khin na hngalh vemi leng na knowledge te na rak ti bal vemi tete chim tak lo khan na siarem ve lo i bia na kan hal i saupi na chim ve nak hi minung nih kan ngeih vemi phung a si caah Samaria minu zong nih cun Jesuh nangmah hi prophet na si kan hngalh ti tiang ka za ko nain a hngalhmi te chim ve lo kha cu a siarem lo i vei mu prophet na si kan hngalh i Pathian minung na si caah ka hngalhmi te kan chim ve lai. Kannih kan pa le hna cu a ti, kan pu le hna cu Samaria minu si caah kan pu le hna cu Gerizim tlang ah Pathian an bia i nannih nan pa le hna cu Zion ah Pathian an bia tiah biaknak kong i cu hlawh a hlan bu te i Sunday school ah kai pa a theihmi biaruak te kha Jesuh a hun chimh sual ve ai. A ruahnak ah cun Jesuh nih ziah na nen ṭung lo, va panga na ngeih buin pei biatak tampi na theih hi tiah a ka ti rua lai tiah ruah cu nemmam a timi cu minu bia ngaite kan chim. Gerizim tlang zongah mi nih Pathian an biak ti lo caan a phan lai. Zion zongah Pathian an bia lai lo. Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak caan a ra lio i atu zong hin ai thawk cang he na chimmi hi daih a auh cangmi na vun chim lo le. Mi hi Samaria minu le Jesuh bia an i ruahnak hin thil lianngan taktak ai ṭhenmi um. Cu thil lianngan cu Biakam Hlun ahcun Gerizim tlang zongah raithawinak an rak ngei tawn. Zion tlang zongah raithawinak an rak ngei i cu raithawinak an rak ngeih tawnnak tlang cu tlang thiang tiah rak kawh a si. Salm rel law tlang thiang ti hi voi tampi na hmuh lai. Sihmanhsehlaw John dal linak in na fian hnga dingmi cu khuazei hmanh tlang thiang um ti lo ti kha Samaria nu he bia an i ruahnak in Jesuh nih a chim. Zion zong hi Pathian biaknak hmun si ti lo, Gerizim zong Pathian biaknak hmun si ti lo in a biatu paohpaoh nih hmunhma thim um ti lo in thlarau a simi Pathian kha thlarau in an chawnh, an biak caan ai thawk cang ee. Cucaah cun pei thla nan cam tikah tlang thiang titi hlah u kan ti lengmang hna nak si cu. Hallelujah! Hallelujah! Khoika hmanh tlang thiang um lo. Tlang thiang um lo bantukin tlang thur zong um lo. Laitlang i a paw ngaimi cu thla an cam i hika hmun hi an kulh. Jesuh thisen in curfew kan tuah i area pakhat an panh. Chikkhat te min ka ruahpi ta u Pathian minung hna. Nangmah nih maw Jesuh thisen cu na va lak i ri cu na hei tat hngat i hika cu curfew na hei tuah i phanat nan i phoih hau tiah na timi hi Bible ah um ma? Kannih cu hlen kan fawh. Hlen kan fawi ning hi ka ko ai. Pathian min in tiah a donghnak ah kan rian kan an sual lai tiah a donghnak ah Pathian min in an hrem. Nan nih zong nih cun thil hngal lo kan ti cun Pathian min ai telmi paoh kha pah nan ti. A sai mu. Khoika hmun hmanh hi nangmah nih thianternak nawl na ngei lo i Pathian zong nih a thianter hleicemi vawlei ah um ti lo. Zion tlang zong tlang thiang si ti lo. Gerizim tlang zong tlang thiang si ti lo. Kha tlang thiang vialte kha khoika dah a thial te cun nangmah le keimah chungah a thial i tlang thiang tiah rak timi Zion tlang can ah nangmah le keimah hi hmun thiang le tlang thiang kan si. Hallelujah! Hallelujah! Hi biatak na pemh lo a si siah cun biakinn chungah na nun ai dawh lai i biakinn leng ah nun dang na ngei lengmang lai. Kan zoh hna piang thang nan lo dih, uak zu bal zong nan lo lo kan zoh hna mi zei maw cu nan hmur an nak pah nan ka cu tabawa nak mi zong nan ko lai. Ti kan zohnak hna hin kuak zu phun zong nan um lo. Kan zohnak hna hin Zan i thil sual tuah phun zong in kan hmu bak hna lo. Nan mit zong hi Bible a rel pengmi mit a lo. Ah, nan mit hi Bible a rel pengmi mit he bak ai lo. Cun nan kut zong hi thil thianghlim a tuah pengmi kut he ai lo. A ṭha tuk. Nan mui kan zoh na hin kan pastor pa mui he nan i lo dih. Nu he ṭhumi zong kan pastor pa mui nakin nan mui a tlum in a ceu lo hlei lo. Nan ceu ning zong he ai lo dih. Zeicah? Biakinn chung a si caah si maw? Hi biakinn chung kan ṭhut lio cun kan i lo ngai nain kan chuak lai i kan dinmi ti ai dang lai, kan hmawmmi muṭhai ai dang lai, kan dawmmi thli ai dang lai mi hi a poi taktak si. Hika biakinn chungah cun kan dawmmi thli ai khat dih, kan hmawmmi muṭhai ai khat dih, kan dinmi ti ai khat nain hi biakinn khamphawng kan vun lonh cun thlithiang a bar ti lomi nan um lai i kan ei kan tonghmi vialte ai dang dih ko lai. Zeicahdah biakinn chungah kan nun ai dawh dih i leng ah ai dawh lo tiah cun hi biakinn thiang hi Pathian umnak kan na ruah sual caah a si. Biakinn chungah Pathian a um lo. Nanmah nih pei tete nan khaan ko chung. Nihin zing kan i pumhnak hmun cu a luancia kum zeimawzat ah bar a si tiah nanmah nih pei nan ka chimh ko cu. Hi biakinn hi caan zeimawzat ah cun zu an rak zuar i an rak lamnak night club hall cu pei a rak si fawn cu. Ma cucu zeitindah inn thiang tiah na ti khawh? Zeitindah na thiang? Chakpiak in maw? Vok thi in maw? Hi biakinn hi a thiangmi biakinn a si lo. A thian zong a thiang lo i a thur zong a thur lo. Khoika tu dah hmun thiang cu si? Thlarau a umnak, tinung Jesuh nih a rawnnak nangmah le keimah tu kha hmun thiang kan si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah na kuak kha na kuak kha rak pu pulpit cungah kan chiah lai. Na zu kha rak pu law pulpit cungah kan chiah lai. A poi ma? A poinak pakhat hmanh um lo. Hi chung tu ah hin na zu na kuak kha rak chia law na khaini na pum a hlawktu vialte kha biakinn ah rak ratpi law a poinak pakhat hmanh um lo. Nangmah chung i a luh lo paohpaoh ahcun zu zong chantling ah tlin ko. Tumpang nakin zutlin na tlaihchan deuh a si ahcun a poinak um ma? Um la! Na ihnak na chantling tan zongah zu thawlpi kha order hna a perpi in ram li tlin lawng a poinak pakhat hmanh um lo. Na chung i a luh i zu nih na chung ah rian a ṭuan lo paoh ahcun zu cung i na ih zongah a poi lo. Ingta ka kal tikah keimah ruangah ingta kha hmunthiang ai cang. Keimah hi hmunthiang ka si caah si. Hallelujah. Hallelujah. Hi biatak hi thei ve hram law hi biatak na pemh a si siah cun biakinn chung na um le leng na chuah le company na um kha na nun ai lo lai i mi vialte nih na chung i ummi Jesuh tinung kha an hmuh lai i ziahmatin na nun a um na chung i ummi tinung ka pe ve ti an kan hal lai i an kan hal tik. tikah tinung kan pek hna lai i Bawipa nih a pennak a kauhter ko lai. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh nih Samaria minu a timi cu Pathian biak na duh maw? Samaria minu nih biaknak hmun kong a chim tikah Jesuh nih a pekmi cu Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk si ding. Thlarau Pathian na biak lai ti cu biak ti cu chawnh a si. Pathian cu thlarau a si caah chawnh na duh ahcun Pathian a chawn khotu thlarau kha na ngeih a hau ee tinak a si. Hallelujah! Pathian kan biak tikah ho nih dah Pathian a chawnh a biak cu nangmah le keimah nih Pathian kan chawn kho lo. Pathian cu amah Pathian thlarau lawnglawng nih a chawnh khawh caah Pathian chawn khotu na si khawh nakhnga ding caah amah Pathian thlarau kha na chungah a um a hau. Cu thlarau cu Bible nih tinung a timi cu a si. Piangtho lo nih Pathian chawnh kho si lo. Piangthar lo nih Pathian an chawn kho lo. An chawnh khawh lonak a ruang cu Pathian chawn khotu thlarau tinung kha an ngeih lo caah a si. Piangthar cu Pathian a chawn khotu thlarau kan ngeih caah cu kan thlarau nih cun Pathian kha a chawnh i cu Pathian chawnh cu biadang in Pathian bia ti si. Biatak in na biak lai ti cu hi biatak hi minung tampi nih lam tampi in chim cio si tawi tein ka vun bet ta lai. Biatak ti hi nangmah nei biatak khi maw biatak si rua tiah na ruah? Pathian kan biak tikah hin nangmah diriam hi maw a biapi deuh na biakmi Pathian diriam hi dah a biapi deuh tiah na ruah? Pathian na biak tikah hin nangmah nih diriam ko bak in na biakmi hi maw a biapi tiah na ruah maw? Na biakmi Pathian a di a riam khi na si. Hi biatak kan timi hi kan thlan chuak dihlak i kan i rengh i hla kan sak i phung kan chim kan i biatak khi maw biatak kha na ruah? Nangmah lei i biatak timi kha Mirang holh cun biatak pi si. Lungtak ti ah khan a kal cang lai. Lungtak te hi biatak a timi si lo. Biatak cu Jesuh nih keimah ka si e ti. Pathian nan ka ton i nan ka biak tikah through keimah lawnglawng in Jesuh keimah lawnglawng Pathian hi biak khawh a si tiah a chim duhnak a si. Kanmah kan i biatak i ciap ko i kan i cil le ciap ko i phung ka chim le ciap ciap ko i ka khan a chuah hi Bible nih biatak a timi si loin biatak a timi cu amah Jesuh kha a si ti hi nan sinah chim ka duh hi a si. Jesuh nih minu cu a sinak vialte chim i a nunhlun vialte a bungh dih hnuah Jesuh nih tinung cu a chungah a khumh i cu tinung a khumh dih hnu cun minu cu relnak 26nak ah minu nih cun tithan ah a kal nain a ti um kha Jakob tikhor pawngah a tantak. Tithan ah ai thawhmi nu kha inn a phak tikah ti cu chim loin a ti um zong a thlau. Tithan ah ai thawhmi Samaria minu kha Jakob tikhor pawngah tinung a ngeitu Jesuh he an i ton tikah Jakob tikhor chung i a chuakmi tithannak i ai kenmi um kha tikhor pawngah a tantak i inn a phak tikah taklawng he a kir. Taklawng he zong ahcun a kir nain a chunglei ah zei he dah a kir ti cun Jesuh tinung a simi he a kir i a nun ah nunnak cerhti kha a zungzal in luan hram ai thawk. Hallelujah! Hallelujah! Nunnak tinung cu amah Jesuh a si. Tinung a ngeih le cangka tein minu hi khuachung ah tette khaan hram ai thawk i an khuami vialte kha Messiah kong a va chimh hna i evangelist ah cu hlawhhlangnu cu tinung a ngeih le cangka tein Jesuh caah evangelist ai cang i khuami vialte kha Jesuh sinah a rak ratpi hna. Tinung a ngeimi paohpaoh hi amah caah nung kho lo dingin Pathian nih kan nun ah rian a ṭuan. Na piantharnak kum zeizat dah a si ve cang? Hi na pianthar hnu ah hin Jesuh kong hi voi zeizat dah na chim i thlarau tlau pa zeizat dah na tlaih ve cang ti hi hal kan duhmi si. Thlarau tlau tlaih hi evangelist rian ah kan rak ruah. Pastor rian ah kan rak ruah i a hmaan ko bu ah thlarau tla kaih hi a hrin ṭhanmi member vialte hi kan rian a si. Thawhlawm kholhnak hi kan hman tawnmi hna cu ka kut lawng in maw ka kai lai khamhbawi ton awkah timi hla an sak tawn i hi hla hlaphuahtu pa nih a ṭial lio ah hin a ruahmi cu Bawipa kei vial hi mi zeimaw nih thawngṭha ka chimh nain khamhnak a comi ka si. Van in ka tlun tikah Jesuh ka ton tikah thlarau tla tlaih loin maw na sinah ka rak kir ve lai tiah a lungfah tuknak in thlarau tlau tlaih lo i Jesuh ton lai a ṭihnak hla phuahmi si. Kan nih zaang ol e men thawhlawm kholhnak ah kan hman i Khrihfa upa le bang cu thawhlawm bawm nan i put ahhin cun khoi maw nga kan don i nga lut cang lai hei ti na cha khin thlarau bawm ka dawn ti cha khin thawhlawm bawm nan i put ah nan i ti thlarau tuk i nan kal zong ah ti ka kut lawng in ka kai lai ma nan ti ti cun pungsan nan la Tipi hlah u ka tinak cu a si lo nain khakha cu thlarau tlau tlaihnak i thil fate pakhat a si. Thlarau nakin Khrih dawtnak na hngalh dih hnu ah hin tinung na ngeih dih hnuah cu na tinung cu mi zeimaw tal na cheu in na bau ve cang hna maw? Thlarau tlau tlaih lo hin maw pacangpi na piangthar ve ko lai, na caan na liam ko lai. Thlarau tlau tlaih bak ve lo hin maw hi tluk i pumtling i Pathian nih an sermi pum le sinak hi vawlei ah na luhpi lai. Thlarau tlau tlai bal lo piangthar si hi dah a poi. Aho lawng dah nan rinh lai? Nan pastor lawng ma thlarau tlau tlaih nan rinh hna lai? Thlarau tlau tlaih hi a piangtharmi vialte kan rian a si. Hoi aa zong nih kan tlaih lai i cathiam zong nih an tlaih lai, thiam lo zong nih kan tlaih lai. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau tlau tlaihnak ah rum zong a hau lo, cathiam zong a hau lo, a thiam zong nih an tlaih lai, thiam lo zong nih kan tlaih lai. Holh aa zong nih kan tlaih lai i leitha zong nih kan tlaih awk si. Thlarau tlau tlaitu dingah Bawipa nih thlarau a kan pekmi kan si. Hngal hna usalaw kan piangthar kan chan vialte hi thlarau tlau tlaihnak soul winning caah kan nun hmang hram hna usih ti hi a donghnak ah nan sinah tantak a si. Hallelujah. Hallelujah. As vawlei i Bawipa rian ka ṭuan ti cu thlarau tlau tlaih i a dongmi rian lawnglawng hi Bawipa rian cu a si. Pathian minung hna, thlarau tlau tlai lo i na pum na nunnak vawlei ah liam ding hi zaangram taktak na si. A donghnak ah tahchunhnak pakhat te ka chim lai i ka hol lai. Spurgeon cu nan zate nan hngalhmi si. Pathian mi hman mi hlun taktak a si. Spurgeon nih Spurgeon cu thlarau tlau tlaihnak ah hin cauk pakhat ka relnak hoi cun Spurgeon tluk i thlarau tlau tlaih i a tammi hi an um hnga maw ti. Thlarau tlau tampi tlaitu dingah Pathian nih a rak hmanmi si. Spurgeon nih cun training a pekmi hna mino tampi thawngṭha chim thlarau tlau tlaih training a pekmi hna mino tampi an um. Bia a halmi hna cu thawngṭha nan chim fate hi maw thlarau tlau kan tlai kho le tiah nan i ruah tiah a ti hna. Training a pekmi hna mino vialte nan lehmi cu sayapa si ee thawngṭha kan chim fate cu zeitindah thlarau tlau kan tlai lai ti cun kan i ruah hnga ti an leh. Spurgeon nih a lehmi hna cu sermon Pathian bia kan chim fate thlarau tlau kan tlai lai lo tiah nan i ruah caah pei thlarau tlau nan tlaih fom lo cu tiah a ti hna. Pathian minung hna a bia kan chim sinah hin thlarau tlau Bawipa nih tlaih dingah a timhtuah peng ti hi philh lo ding a sunglawi taktakmi si. Kei hi Bible siang ka kai hnu ah a piangtharmi ka si. Zeitindah ka piangthar tiah cun nitlang ka tohnak ah ka hnulei in kan u le pawl Pathian bia an i ruahnak in a piangtharmi ka si. Kan kalnak kip ah, kan ṭhut kan tonak kip ah hin Pathian bia ka chim a si law Bawipa nih kan hngalh loin thlarau tlau a tlaih ko lai. Kan pianthar hnu ah kan nunnak kan zeizong vialte hi thlarau tlau tlaihnak ah hmang hram hna usih ti hi Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Hallelujah.